umat Nabi Muhammad daripada segala buet maksiat. Ya Allah, lôn meulakée, kamoe meulakée bak Droen, ya Allah, di ateueh Jabal Rahmah nyoe, nyang daripada saksi nyang ka lheueh geumeudoa lé Nabi Allah Adam dan Siti Hawa. Nyoe teumpat nyoe, ya Allah, teumpat pertemuan dengan rahmat Droen. Irhamna, ya Allah. Irhamna, ya Allah. Irhamna, ya Allah, birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, ya Maulana. Nabi, ya Allah Taala, kepada kamoe dan kepada mandum umat Nabi Muhammad nyang na dalam keususahan beuneubri keuseunangan, ya Allah. Nyang dalam keusempitan beuneubri keuluasan, ya Allah. Nyang dalam utang piutang neupeukaya gobnyan untuk geubayeue utang ngat jeuet ngon ibadat nyang aman keu Droen, ya Allah. Ya Allah, ya Rabbi, di mana pun umat Nabi Muhammad berada, nyang di dalam gobnyan beribadat kepada Droen, neubri istiqamah gobnyan, neutamah keukuatan untuk berbuat ibadat nyang tamah göt, ya Allah. Kepada saudara-saudara kamoe, hamba-hamba Droen umat Nabi Muhammad, nyang ureuëng nyan mantong dalam maksiat, ya Allah, neubuka pintoe taubat, neubuka pintoe rahmat. Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, ya Maulana. Kamoe uroe nyoe meudeungoe, ya Allah. Droen neuhôi kamoe, ya Allah, untuk selalu taat dan patuh kepada agama Droen, kepada sunnah Droen, kepada sunnah Nabi Droen. Ya Allah, ya Rabbi, neubri kamoe nyoe peungikut Nabi Muhammad nyang seutia kepada Rasulullah. Neubri, ya Allah, kamoe nyoe beuleubeh sayang keu Nabi Droen daripada nyang laén, ya Allah. Ngat roh kamoe ureuëng nyang beuiman, ngat roh kamoe ureuëng nyang meusayang, ngat roh kamoe ureuëng nyang meurumpok syafaat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, ya Maulana. Kepada barangkasoe mantong hamba Droen nyang na di gampông, nyang geuamanah bak kamoe. Waliman ausana wa wasaina bidu'a, ureuëng-ureuëng nyang ka geuamanah bak kamoe, geutitip bak kamoe geuyue meudoa kepada ureuëng nyan. Kamoe nyoe perwakilan, ya Allah, daripada hamba-hamba Droen, waki daripada syedara-syedara kamoe. Peue teuma mantong nyang na dalam hajat ureuëng nyan, baik kebaikan di dunia dan di akhirat, neupeucepat, ya Allah, meunyoe memang nyan nyang terbaik daripada Droen kepada kamoe-kamoe nyoe mandum, ya Allah. Ya Allah, neubri kepada kamoe nyang gét. Allahumma inna nas'aluka bima tuhibbu wa tarda. Allahumma inna nas'aluka bima tuhibbu wa tarda. Allahumma inna nas'aluka bima tuhibbu wa tarda. Neubri, ya Allah, ubena pesantren nyang na di Aceh beudeb deungon ileumèe ahli sunnah wal jamaah. Ya Allah, neupeuhanco mandum kaum nyang memang awaknyan awak dalalah. Ya Allah, ahlu awak-awak nyang memang beutôi hana beutôi ureuëng nyan, ya Allah, neubri keumeunangan. Artinya neubri keumeunangan, neupeutunyok ureuëng nyan dalam keubajikan. Sadari kami nyang belum sadar, ya Allah. Selamatkan kami dalam ibadah mengingat-Mu, ya Allah, baik watée uroe ataupun watée malam. Neubri, ya Allah, kamoe nyoe bék roh ureuëng nyang beutôi-beutôi mengharapkan balasan dunia, ya Allah. Tapi, ya Allah, kamoe nyoe mengharap daripada Droen mandum, ya Allah. Neupeuyakin kamoe nyoe nyang bahwa akhirat leubeh penting daripada urusan dunia. Ya Allah, ya Rabbana, ya Ilahi, ya Maulana. Allahumma hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunina waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Ya Allah, neubri kepada kamoe mandum keubajikan. Neubri ikhlas kamoe di dalam bermunajah kepada Droen, ya Allah, siang dan malam. Neubri kamoe nyoe hamba nyang taat untuk beribadat. Neubri keukuatan kepada kamoe, ya Allah, ureuëng nyang peujiôh daripada buet maksiat. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. La haula an ma'siyatillah, wala quwata ala taatillah, illa bi'aunillahil aliyil azim. Allahumma ya Ghani ya Hamid ya Mubdi ya Mu'id ya Rahim ya Wadud. Aghnina bihalalika an haramika bi taatika bi fadlika amman siwaka bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, kepada bandum ureuëng syik-ureuëng syik kamoe, baik nyang ka meuninggai ataupun nyang mantong sajan kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya keudua ureuëng syik kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya keuturonan kamoe, ya Allah. Baik desya rayeuk dan desya ubeut, ya Allah. Neupeuamphon ubena keusalahan gurée-gurée kamoe, ya Allah. Neupeuamphon ubena desya ureuëng nyang sayang kepada kamoe, ya Allah. Dan juga neupeuamphon ubena desya kepada hamba Droen nyang hana sayang kepada kamoe, ya Allah. Dan kepada saudara-saudara kamoe di mana pun berada. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Karim, ya Hanan, ya Manan, ya Salam, ya Zal Jalali wal Ikram. Neubri, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, kepada mandum arwah mukminin dan mukminat beuneubri keampunan desya, ya Allah. Neupeuaman di alam-alam barzakh, ya Allah. Beujiôh daripada segala azab kuburan, ya Allah. Uroe kiamat, ya Allah, beumeurumpok mandum kamoe nyoe syafaat Nabi Muhammad, ya Allah. Dan beuseulamat kamoe meulangkah di ateueh tutoe siratal mustaqim, ya Allah. Dan neupeuroh kamoe, ya Allah, ureuëng nyang sajan Nabi Muhammad, Nabi keusayangan Droen, Nabi keukaséh Droen, ya Allah, di dalam syurga Jannatun Naim. Amin ya rabbal alamin. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna walidaina minan nar. Allahumma ajirna walidaina minan nar. Wa li jami'il mu'minina wal mu'minat min ummati sayyidina Muhammadin. Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kepada gurée-gurée kamoe mandum nyang ka kubur dalam kesehatan, ya Allah. Neubri kesehatan, ya Allah, kepada mandum abu-abu gurée-gurée kamoe nyang na di gampông, ya Allah. Neubri, ya Allah Taala, kemudahan kepada ureuëng nyan untuk geubantu kamoe nyoe di dalam mengenal kebenaran, ya Allah. Neubri, ya Allah, abu di Kuta Krueng, abu di Muli, abu di Lamkawe, ayah di Caleue. Ya Allah, ya Rahman, kepada Walid Nurul Zahri, dan kepada mandum gurée-gurée kamoe nyang hana mungken kamoe sebutkan nama satu persatu, tapi ya Allah, Droeneuh teupeue putra nyang na lam até kamoe nyoe, ya Allah. Ya Allah, Droeneuh teupeue, ya Allah. Putra daripada maksud hamba-hamba Droeneuh kadang-kadang hana kamoe Droeneuh sebut, ya Allah. Tetapi Droeneuh, ya Allah, ya'lamu ma fi sudurin nas. Droeneuh, ya Allah, neuteupeue putra nyang na dalam hati manusia nyoe, ya Allah. Neubri, ya Allah, kepada mandum gurée kamoe nyang dalam kesehatan. Andai kata na cobaan, ya Allah Taala, neubri kepada kekuatan kepada kamoe dan kepada gurée kamoe untuk bersabar. Ya Allah, selamatkan kami, selamatkan Islam, ya Allah. Hancurkan musuh-musuh-Mu, ya Allah. Neupeuhancô bina kafé-kafé laknat nyan mandum, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, neubri kekuatan kepada ureuëng nyang ibadat beuaman bak ibadat. Beukuat gobnyan di dalam memilih jalan akhirat. Dan kepada kamoe nyoe, ya Allah, neubri sigoe treuk kamoe lakée, ya Allah, urôh kamoe di dalam ureuëng nyang neusayang, nyang neupiléh, nyang neupeujroh lé Droeneuh, ya Allah, dalam kebajikan, dalam ridha Droeneuh, ya Allah. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi. A'tina mahabbataka wa ma'rifatak. A'tina mahabbataka wa ma'rifatak. A'tina. A'tina, ya Allah. A'tina ma'rifatak wa ma'rifatika, ya Allah. Bihaqqil ma'rifati, ya Rabbal Alamin. Ya Rabbal Alamin. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa kaffatil anbiya'i wal mursalin wa syuhada'i wa shalihin wa alihim wa sahbihim ajma'in wa ila malaikatillahi muqarrabin. Wa ila ruhi sadatina Abi Bakari wa Umar wa Utsmana wa Ali wa ila baqiyatil asyaratil mubasysyarati bil jannah. Wa ila sa'iri sahabati wa qarabatin Nabi sallallahu alaihi wasallam kullihim ajma'in. Wa ila ruhi tabi'ina wa tabi'i tabi'ina wa tabi'i bi ihsanin ila yaumiddin. Wa ila arwahil arba'atil a'immatil mujtahidin wa muqallidin fid din. Wa ila arwahil ulama'il amilin wal qurra'i wal mufassirin. Wa ila arwahil waladi billah min masyariqil ardi magharibiha barriha bahriha aina ma kanu wa kana kainu fi dika ya rabbal alamin. Wa ila arwahi ahli tariqati wa ahli silsilati ahli tariqati wa usulihim wa furu'ihim ya rabbal alamin. Wa ila hadrati man azalina ahli tariqata wa usulihi wa furu'ihi ya rabbal alamin. Wa khususan ila arwahi abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa syuyukhina wa li muallimina kullihim ajma'in wa liman ahsana ilaina wa liman asa'a ilaina wa li sahabatina wa li qarabatina wa liman lahu haqqun alaina wa ausana wa ausaina bi du'a wa ausana wa ausaina bi du'a wa ausana wa ausaina bi du'a wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat aina ma kanu wa kana kainu fil mika ya rabbal alamin. Ighfir lana wa lahum ya Allah. Wa yassir lana wa lahum ya Allah. Ighfir lana wa lahum ya Allah. Wa yassir alaina ya Allah. Ala ziyaratin Nabi ka bi barakati surati Al-Fatihati. Ya rabbal alamin, syai'un lillahi lahum ajma'in alaihim al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.